Sialo makadongan sa porsiaon martangyang mahita. Debata Jahoba para sirohan na sumurung maulante hupasa turanami tuho di saluhut a siniroham haluaw na pinasahat mo di tonga-tonga ni ngulu nami. Nuaing Tuhan na manariho ngulu ni partodyon nami rohami ima na marhite manangihon hatam lehon matuhami roha du pikiran nadame lau majakon hatami jala saise satu hanakadusa pangalasun nami holan mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus martanya kami tuho amin. Hatani Tuhan debata tuhita di bagasa tikion imana surat sian buku 2 Timoteus bidutolu ayat 10 sahat rodi ayat 10 pitu sonon mahatani debata didok disi alai di hutok kodo au di poda di parange di tahi di haporsiaon di labas holong doho bengek ni roha di bagasan akka pangalilion haporsuhon akka namasa tuau di Antioquia di Iconium di Listra pangalilion na say gudang dohu taon jala di palua tuhani doa usia saluhut nai alai dang tarbahen sohona lele nasa nanaing marparange na daulat marhite-hite Kristus Yesus alai na makapugani hamagwana do akka parjahat doho si ulas uti-utian na pautotoho do nasida huhut di pautoto alai anggoho saimian ma di bagasan akana ginuruhon jala naong hinapursia ami ai di botohodo na mangajar hosa tuho huhut ala di botoho sia si ete homido pe surat nabadiai na margogo pabisu koko asa taruli di haluaun marhite-hite hapursiaon di Kristus Yesus ay nasa surati sinihatton ni debatado jala hasea mamudai mamisang pauliulihon manugunogu di bagasan hatigoran asaripas halak ni debata hobas tunasa ulaun nadenggan olak nido sahatna topi ni hata ni Tuhanon ripas jala hobas tunasa ulaun nadenggan hurian itu hata surat 2 Timoteuson ima surat parpudi jala parsirangan ni Apostel Paulus tu sisianna si Timoteus na di surat hira-hira tahun 17 Masehi ujutar hurung Apostel Paulus di Rom adora somate ibana tujuanna laho mangaleo poda doho soso-soso na parpudi tu si Timoteus asa totong satia barani jala marsitutu di pakubasion na di tonga-tonga ni pangalileo doho pangajarion na sositong jamitaon na marujahat tu buku 2 Timoteus bidutolu ayat 10 sahat tu ayat 10 pitu na parjolo na boy si idauta ima ayat 10 sahat tu 10 sada tirua doho panidangion ningolu diso di pabua Apostel Paulus gabe tirua di poda di parange di tahi di haporsiaon di labas dohot bengek ni rohana naung di hutos si Timoteus on mangodolhon haporsiaon nasitong ima taringot tungolu na mangihuto parulaon nadenggan dang holat di hata di huto dotong Apostel Paulusi songo diakan na binolusna na di bagasan aka pangalileon haporsuhon na masa tu ibana alai laos di haporsia ibana do naung di palua de bata ibana siani ay di odol hodo di bagasan ayato tu si Timoteus nang tuhita pabua na ikon adopan ni aka si huto Kristus do aka hasusaan jala si taononi jabar ni ngolu ni naporsia doi songon na ni adopan ni aposteli di Antioquia Iconium doho di Listra napaduahon ayat 12 satu ayat 10 tolu si taonon ima jabar ni hapursiaon takasdo dido Apostel Paulus
Dang tarbahis sohona lele nasa nanaing marparangi na daulat marhite-hite Kristus Jesus. Dang tarpasiding itu tu ikon manaon pangalileo do omma na ikon adupan ni akana porsea dang baga-baga hasonanga jupang ni na porsea di portibion diodolhon Apostel Paulus do muse na makapogani hamagwan na do akaparjahat do siulas uti-utian marhite na mga liluhod dongan na jala diri na sa diri di pautoto. Singok-singok do tuaka si hutok Kristus asa manat meredup pun akan mangalo hasitongan jala maniop poda nasitong. Napatuluhon ay sa plopat gomosma tiop hasitongani. Nang pe mga dopi hasusaad doho si taonon disosoy do tu si Timoteus dohot akan na porsea asa gomos maniop hasitongan naong jinalona. Riko doon marhite mangingot ise na mangajarhon hasitongan termasuk may sitiruon na dibahen na sida. Napaupaton ayat 15 surat na badia songon mual ni habisuhot tu haluaon. Sian na mek nunga diboto si Timoteus surat na badiai na marhuaso mangalehon habisuhot jala mabuat tu haluaon marhite haporsiaon di Kristus Jesus. Baritaon majujui hita asa unang somarningo riko ni marsiajar jala mangatusi bibil sian na mekmet. Napalimahon ayat 11 ayat 17 surat na badiai laho paripaso do mabaik kubas. Takas do hasahatan manang tujuan ni sude nasa surati sinihaton ni debata. Ima hasia mamudai mamisang pauliulihon manogunogu di bagasan hati goran asari pas halak ni debata diguari Apostel Paulus si Timoteus halak ni debata laho paingoton ibana di pajouon doho persitutuon na lao mangihuto Tuhani dipake panurak ni pada narobi do padohani tu akka panurirang imatu si Musa boy tabereng di buku 5 Musa bidutolo sada tu si David boy tabereng di buku Nehemia bidu 12 ayat 24 tu si Elia boy tabereng di buku sada raja-raja 17 ayat 10 doho tu si Elisa boy tabereng di buku 2 raja-raja bidu 4 ayat 7 holat tu si Timoteus do dipake debata di padan na baru dilehon Apostel Paulus do hasangapo do soso-soso na belga tu si Timoteus marhite na madok ibana halak ni debata gelari dilehon manggobar ho sa halak na jongjong diadopan ni debata na satia mangalo paraloat songo perhalado ni huria jalagabe si tiruod di sude akka na porsea asa di pariahi ibana saluhu nai asari pas jalahobas tuna saulaon na dengkan hurian itu hatta ganup halak na porsea adong do pajuwon na siat Tuhani taulahom manadengkan hobar tuhata ni debata na badiai pabahenan nadengkan iko diulahon marhite apo-apo manang motivasi na sitong laho pasangapo debata dada asa dapotan upas ya jolma tapar buehom maholong dohot hati goran ulaon nadengkan ima parbue ni haporsiaon na sitong doho parbue ni todi parbadia rikot hiya dohita ripas jalahubas tunasa ulaon na dengkan mangasaho debata mahita mangulahoni jala unang taalo todi parbadia na mangula di bagasa kita na mangihut akadongan sa porsiaon tajaha jala tarimang-rimangi mahata na badiai ay marhite na mga rimangi hata ni debata hita laho mangurupi hita doi mangolu hobar tu hasitongan jala mangihuto Kristus tajako maaka pisang-pisang doho pamisangon unang tapapiro hata molo di pisang hata ni debata hita ayodo dala ni debata patureho pangalahota doho paulihong nguluta tapake maparbinotoan na siyan hata ni debatai
lau marpangalaho na tigor, maka holongi donga jolma, jala mangolu di bagasa dami, amin martangyang mahita. Ale Tuhan de bata parasi rohanan sumurung, nungatakas behu tangho kami hatami di bagasa tikyon, namadok asari pas jala hubas hami tunasa ulaon nadinggan, nunga be diajari hatami hami, lau mangulahoni ali Tuhan de bata, sai pargugoy mahami di bagasa todim, on matangyang elihilit nami, holan mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus matanya kami tuho. Amin. Horas madihita salhuna. Shalom.